Kaselehlie maing ko. Keipweni pahn kupwuren Samatail Koht, pwehki esingek en mour me ketikihong emenemen kitail. I men wia ei tungoal sakarmesik pahn kupwuren erekiso ko en Pohnpei, Isonahnken ko, Likend ko, Nahnalek ko, oh Nahnkeniei ko. Wahu tohrohr pil doke keidi teikan nan government oh mwomwohdiso. I pil men wauneki iengei candidate teikan, ahpw mehlel Congressman Esmond Moses, candidate Kose Joab, oh candidate Eric Paul. Maing ko, ei tungoal ahd Marstella E. Jack, oh ei sou Lipitahn oh ipwieng Dipwin Wai. Maing ko, kumwail ketin kupwure pwe kesiluhn ei pahn soangen usuhsdahng nan sehr wet. Mwein I loumoum de pil kepitakai, pwe I pahn kapwkapwurehiong ei tungoal ahd pakehr depe. Iet kahrepen, maing ko. Sang ni en FSM eh ipwidi nan 1979 oh leledohr rahnwet, saik lih emen iang mwohd nan seren Congress. Maing ko, koahiek en ohl oh koahiek en lih wekpeseng. Ohl kin koasoanehte ire me pisalap de ire oaralap akan, a lih kin koasoane ire pisetik de ire oaritik akan. I pahn karasahki tehnpas ieu. Uhdahn ohlo me koahiekehng kauwada tehnpaso, a liho me koahiekehng koasoane ia wasa dipwisou en nan tehnpaso pahn soandi ie. Pwehki liho me wehwehki mwekimwekid en peneinei tikitik, oh pahn koasoanehdi dipwisou ko en nan tehnpaso pwe en soanamwahwehng mwekimwekid en peneinei tikitiko. Pil duwehte keirdahn wehi en government lap, maing ko. Pwehki saik lih iang mwohd nan seren FSM Congress, uhdahn mie ire pisetik kei me konehnger en epwellahr ahpw saik, pwehki mwein ohl oko pepehm me re pahn kak apwalih ehu rahn mwuhr. Eri, ehu ire me I uhdahn tihwuohkilahr me pid sapwellimatail seri kan nan elementary school sang pwihn keieu lel pwihn kawaluh. Dahme sohtehki mehn peidaid? Ni mehlelo, government lap en FSM saik kak apwalih alehda mehn peidaid ong serihn sukuhl en elementary pwon sang wehin Iap lel wehin Kusai. Mehn nekinek de trust fund riau me FSM government kin aude rahn pwukat, pwe dene e pahn apwalih dih en mwuhr akan. A irail dih en met sohte anahne epwel keneinei, pwe irail dih en met me pahn uhd wiahla dih en mwuhr akan. Poahkehlahr sapwellimatail seri kan ahpw kin wie sapsapal pahn ketipin me pil karakar rahn koaros. Pwe Pohnpei, ma ketipin, uhdahn e kin karakar, a ma kotou, a kin kotou mosul. Dahme serihn high school oh COM me koahiekiehr ahpw kin iang pwoas, a irail serihn elementary me sokoahiek ahpw kin sapal rahn koaros pohn ahl me sidohsa pil koitehlahr wasa? Where is the equality? De ia pwung pahrek en serihn sukuhl pwukat? Mie? Pil duwehte lunch. Dahme irail high school oh COM kin mie epwelpen lunch ni imwen sukuhl akan, ahpw sohte ong irail me sokoahiek nan elementary school? A re pil sapsapal pwurala ni imwarail pwe ren mwongehn sawas. Dene mie seri me kin lipwong mas pwehki duhpek nan rahn en sukuhl akan. Maing ko, Poahsoan en kosonned en FSM, irelaud 13, iretikitik 1, e ketihtihki me government lap en FSM en pohnese pwuhng en aramas ong mehn kamarain, roson mwahu, oh sawas en kosonned, oh pahn wia koasoandi koaros pwehn apwalih pwuhng pwukat. A dahme government lap ahpw sohte kak apwalih alahldahn mehn peidaid ong elementary school nan wehin FSM, oh pil apwalih lunch ong serihn sukuhl pwehn mie pwung pahrek nan pwungen serihn sukuhl sangete ECE lella COM. I kamehlele ni unsek ma mie lih mwohd nan sehro, ire wet epwellahr pahr kei samwalahro. Ih soangen iretikitik me I patohwan me lih uhdahn kin koahiek en koasoane, pwehki e pid epwelpen peneinei oh sapwellimatail seri kan. Mehlel me pahpa kan pil kesempwalki keirdahn serihn sukuhl, ahpw nohno kan me inenen patohwan oh mwahngih ni unsek anahnepen emenemen seri ong dakehn sukuhl akan. Ih me kahrehda I patohwan me koahiek en lih oh koahiek en ohl wekpeseng, eri koahiek riau anahne kapatapatpene pwehn koukupwuriong ire kan me pahn tangamwahu ong keirdahn wehi. E konehng kitail en kupwuradahr me lih anahne iang mwohd nan seren Congress. I patopatohseli nan kousoan akan, oh mie ohl ekei me patohwanohng ie ma lih akan utungada candidate menet, uhdahn e pahn paiamwahu pwe tohn usuhs lih me dirsang tohn usuhs ohl. Maing iengei lih de riei lih de ahi nohno kan, kumwail ketin kupwure, ahpw I wiahkier sounsawas en ong pwihn en lih ni soupeikasal mwein daulier sounpar 20 samwa. I tungoalenki kaping lap pwehki lapalahn kasukuhl me I tungoalenkihdier sang pwukoa wet. Ehu ire de kasukuhl me kesempwal me I pahn kolokol erein me iei miniminpene. Mahs 8 ong lih en wehin Pohnpei, kitail tepda pohnese oh kawauwih nan pahr 1998. Pahr me pilipildahn Queen en lih en Pohnpei wiawi nan mohsen Madolenihmw. Maing ko, sang nan pahro lel nan pahr me nekiero, lih en Pohnpei kin ketpene de patopene ni Mahs 8, pwehki dene kitail en wia kamwadong de kapahrek de pil kahlek me pahn kasalehda keirda mwahu oh miniminpene en lih en Pohnpei. Pwehki kitail en kak kasukuhlih irail me pwulopwul kan. Luwein de Susanna Sos me wia president en lih en wehin Pohnpei kin kongongehki ehuehu pwihn en kin ngoangki patehng, kumwail ngoangki patehng, patehng pwe miniminpene me poahsoanehda pwihn en lih en wehin Pohnpei. Pwehki lih menet e kapinsalehdahlahr, a I peki pahn kupwuren lih en Pohnpei unsek, ahpw mehlel tohn usuhs en ED3, kitail en kolokol oh tamataman en luwein eh tungoal sohso ong kitail, miniminpene oh utungada lih. Maing ko, ire kei me I patohwan sair nan campaign en usuhs samwalahro, I pil patohwan kolokolete me iei kalaudlahn pweinen tohndoadoahk nan wehin FSM, kamwahulahn kosonned en Social Security, epwelpen irail soused oh soumwet akan, oh irail me kohwa kan, Katehlapalahn mehn kair akan pwe tohn wehi unsek en kin mwahngih de patohwan dahngeh kan me wiewiawi nan government lap en FSM. I men kapatahieng ire me pid lioal me kitail kin kak daperdi sang ni ketipin, de pil pihl, de pil kisinieng, oh iloak en nan sed akan. Uhdahn roporop loal oh tehlap anahne wiawi ong ire wet pwe wehin FSM en kakehr tepda mwekimwekidlahng pahn nan doadoahngki soangen lioal pwukat pwe me pweitikitik oh sohte kasamine nan wehwe. Pwehn kaimwisekala ei tungoal sakarada, I men patohwanehng tohn usuhs en ED3 me wehin Amerika lih emen me keriaun President met. Wehin Palau lih emen me pil keriaun President met. Lih riemenet apwtehn kasarawiala nan sounpwong me nekiero. Ma tohn usuhs en ED3 pahn kupwurehda me lih konehng en iang mwohd nan seren Congress, eri ehd ah pahn wiawi nan wehin FSM. Pwehki ehd ah pahn wiawi, uhdahn nuhs sang nan wehi teikan pahn kihda nan wehwe me ehd FSM e wusada lih ong nan seren Congress. Maing ko, tohn usuhs en ED3 me uhdahn pahn adamwahukihla mwekid wet, pwehki e pahn sansalehng wehi teikan nan FSM oh pil wehin liki kan. Tohn usuhs en ED3 pil sokalahr mwowe duwehte wehin Amerika oh wehin Palau, oh kupwuradahr me lih pil konehnger en iang usuhsda ong nan seren government lap en FSM. Kitail ketin lirohrohki Pohnpei, maing ko. Erehr ei tungoal sakarada oh kaselehlie.